Ja, man. Go, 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 go. Nie, hipy... Nie, słuchaj. Yes. Oh. Go, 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 go. No, można teraz więcej rąk. Nawet mało to się denerwuje. No znaczy, jest naprawdę... Come, go, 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 go. Oh, no. Oh. Kom, go, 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 nog. Skop hem in die oog, skop hem in die oog. Go, go, go. Ja, kermit, ja. Go, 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 go. Go, Nia. Ze cirkel, kom help. Help, help. Goeie krokodil weg. Kom, yes. Kom. Wow, wow, wow. Wee. Yes. Mooi. Mooi sekoei. Yes, hier, dit is nou interessant. Yes, ou. Well done. Wat is die? Jy mag en of jy sê moenie in die